Okay, so since it's now the end of Sabbath, I'll just say good evening, everyone. So we'll just, okay, Njengoba sekufinyelele esiphethweni seSabatha ngizovele ngithi nginibingelele ebusuku. Earlier on, we looked at uh, the we looked at two ways of looking at history. Emini ke sibheke indlela ezimbili zokubuka umlando. And the two ways of looking at history, it's the panoramic view and the dispensational view. Lezi ndlela ezimbili ke indlela yesikhathi esifushane kanye nendlela yesikhathi eside kusukela ekuqaleni uze uyofika ekugcineni. And what I've explained in the two is that the panoramic view is it provides us with the complete picture, like from Eden to Eden. Indlela ebesiyibuke ngayo indlela le panoramic view ukuthi sisuke engadini yase-Eden size siyofika engadini yase-Eden futhi ubuka isithombe siphelele ngalendlela. And this is the Eden to Eden model. It's one model that we can use to look at the panoramic view. Enye indlela lena esingayisebenzisa le ethi sisuka e-Eden siya e-Eden okuyi panoramic view le. We also have ancient Israel and modern Israel. Siba no-Israel wasendulo futhi kanye no-Israel wamanje. This is also a panoramic view of looking at things. Le ndlela yokubuka izinto ibizwa futhi ngokuthi i-panoramic view. Then we also have ancient Babylon and modern Babylon. Siphinde sibe neBabylon yasendulo sibe neBabylon yamanje. And yeah, so those are three examples of panoramic view. Imfanekiso noma imizekelo emfishane nje yale panoramic view le. Then the other way of looking at history is the dispensational view. Enye indlela yokubuka umlando ile ebizwa ukuthi dispensational view. The dispensational view, it helps us to focus on a fixed point in history. I-dispensational view lena isinikeza ithuba lokuthi sibuke iphuzu elithile emlandweni. Another example that I can put with this one is when we look at Revelation and John the Revelator, when he was transported to looking into 1798 and being carried into the wilderness. Umzekelo walokhu sibuka uJohane khathi ethathwa eyobekwa ku-1798 and then ebuka laphana ehlane. And also, what I've explained earlier is that the dispensational view is also taking the histories which I've spoken about. Futhi le view ye dispensational ibuka imlando le esiye sakhuluma ngayo. Eden to Eden, you break it in between, then you find different dispensation. Masithatha lesuka eEden siya eEden mawuyi uyenza ama-piece nama-piece uthola eminye imilando ngaphakathi kuyo futhi. Even when we look at into ancient Babylon and modern Babylon. Masibuka futhi iBabylon yasendulo kanye neBabylon yamanje. We can break it down and look at different dispensation in that whole panoramic view. Singayicaza futhi phakathi sibuke eminye imilando phakathi khona kuyo leyo panoramic view. My presentation is not really focused on a specific history or touching into a specific history. Ngalesifundo engisilethayo. Empeleni angibhekanga umlando othile ngqo. But I just want to show you how powerful and important this methodology is. Ngifisa nje ukubonisa ukuthi le ndlela esiyisebenzisayo inamandla kangakanani. And then to also like to strengthen what I'm saying or to look at the foundation of what I'm saying, we looked at Isaiah 46, verse 10. Ukunikeza amandla kuloko engikushoyo siye sabuka uIsaiah 46 verse 10. And this is a very famous verse in the movement. Ivesi leli elijwayelekile ke kwi-movement. And this is where we get the line upon line methodology. Yilapho esithola khona indlela le yomucu phezu komucu. And by the main principle of Isaiah 46 verse 10 is declaring the end from the beginning. Sisebenzisa lo mgomo ngqo othi ukhona ukumemezela ikusasa ubuka isiqalo. Ukhona ukumemezela isiphetho ngokubuka isiqalo. And this, it helps us to now look at what I mentioned earlier, the 1, 2, 3 structure. Lokhu ke kusiza ukuthi sibheke le structure ngike sasibuka phambilini i-1 2 3. Point 1, which talks about the past. Le point lokuqala likhuluma ngomlando noma okudlulile. Point 2 is the present. Elesibili likhuluma ngesikhathi samanje. And then point 3 is the future. Elesithathu likhuluma ngekusasa. Okay, from the studies which Elder Pamenda did. Kusukela ezifundweni esezenziwe umdala uPamenda. He looked at the story of Daniel 3. Uye wabuka istory noma udaba lika Daniel chapter 3. And it establishes, yeah, I can say that it establishes a story which we look at when it comes to different kingdoms. Lolu daba luqinisa istory lesi sokubuka imibuso lehlukahlukene. And then when we also look at point number 2, we see that it is close to point number 3. Masibuka umkhombandlela lo wesibili siyabona ukuthi usondele kakhulu kulomkhombandlela wesithathu. Point number 1 helps us to establish a foundation of our story. Umkhombandlela lo wokuqala usisiza ukuthi sibeke isisekelo kudaba lo lesifuna ukulixoxa. Or the theme of the story. Noma isihloko salodaba esifisa ukulixoxa. Which we can look at, let's say maybe Daniel 3. It can be the theme of that story. La esingabuka khona uDaniel chapter 3, mhlambe sibuke ukuthi yini umongwe walolo daba. But then, as I said, that we cannot take point number 1 and try to establish how the future looks like. Njengoba bese ngishilo ukuthi ngeke sibe kuyimkhombandlela wokuqala bese sikwazi ukubona ukuthi ikusasa lizobukeka kanjani. Otherwise, we'll end up making mistakes when it comes to how the future looks like. Mangenjalo singagcina sisenza amaphutha ngokuthi ikusasa lizobukeka kanjani. So it is important to know what's happening currently in the present. Kubalulekile ukuthi sisazi sibone ukuthi kwenzakalani ngesikhathi samanje. Point number 2 links point number 1 and point number 3. Umkhombandlela wesibili uxhumanisa umkhombandlela wokuqala nowesithathu. And it helps us to give a correct prediction of point number 3 of the future. Uyasiza ke lo mkhombandlela ukuthi sinikeze isithombe esikhanyayo ngomkhombandlela wesithathu. But then, as I've mentioned, that we don't have history without point number one. We don't have a foundation or anything to stick us to the ground without point number one. Njengoba ngishilo ukuthi asinawo umlando womkhombandlela wokuqala ukuthi usimamise kuze sikhona ukubona phambili. Yes. Yeah. So that's what I've discussed in the first presentation, summary of what I've discussed in the first presentation. Lokho esesixoxe ngakho ukufinqa nje lokho ebesixoxe ngakho emini kuyisifundo sokuqala. So I would like us to actually, in this session, to maybe have a discussion about this framework. Bengingathanda ukuthi lesifundo ke kube ukuthi siyaxoxisana ngale framework noma ngale framework. And how it feeds into the current affairs or current things which are happening right now. Nokuthi singaxhumanisa kanjani lokhu kanye nezehlakalo lezi ezenzakalayo esikhathini samanje. Okay. Reason I'm saying that I would like for us to put a discussion, it's based on the following reason. Izathu ke engithi ngifisa ukuthi kube ingxoxiswano le yilezi ezilandelayo. Yeah, as much as in the movement there are a lot of studies and information coming out. Nanokuba ke kwi movement kunezifundo eziningi ezilokhu iphume njalo. I can say that we see the development of the Midnight Cry message, the increase of knowledge of the Midnight Cry message. Ngingakusho ngokucacile nje sobala ukuthi sibona ukukhula komlayezo wokukhala kwasebusuku. Its fulfillment and formalization. Kugcwaliseka ukuthi umlayezo usuyaformalizwa. You can use this model and take any history which we have discussed before. Le ndlela ke ikhuluma ngokuthi noma imuphi umlando esike sawubuka noma saxoxa ngawo phambilini. And be able to make a conclusion on what might take place in the near future. Kusho ukuthi noma singabuka muphi umlando ondlulile siyakhona ukubheka sibone ukuthi isiphetho soba yini lapho. And Elder Pamenda began by took us to also Revelation. Umdala uPamenda ke uye wasithatha wasisa encwadini yesambulo. Revelation 17. Incwadi leyo isambulo chapter 17. And I would just like to make the difference in where we are right now. Ngifisa ukuthi nje sibuke umehluko ukuthi sikuphi njengamanje. We used to focus on Revelation 13, which is the great controversy between Satan and God. Besijwayeleke ukubuka isambulo 13. 13, yes. Sorry, isambulo 1. We used to focus on Revelation 13 that focuses on the great controversy between Satan and God. Sorry, you are breaking. Can you please repeat that, Thato? I'm saying that we used to look at Revelation 13. Oh, besijwayeleke ukubuka isambulo 13. That focuses on the great controversy between Satan and God. Leyo chapter ke ebuka impi enkulu phakathi kukaSathane noNkulunkulu. But now we have been focusing on Revelation 17. Kodwa ke manje esikhathini samanje sibheke isambulo chapter 17. Which focus on the progression of Satan's kingdom. Yena ke ubuka ukukhula kombuso kaSathane. And what this teaches us is that things will just get worse and worse until the end comes. Okusifundisa kona lokhu ukuthi izinto zoya ngokuya zibe bucayi kakhulu kuze kube ukuthi uKristu uyabuya kwesibili. And Revelation 17, how I can put it, it puts more meat on Daniel 3. Isambulo 17 singathi sifaka imininingwane eminingi empeleni ku Daniel chapter 3. Yeah. So that's what maybe I could say that if maybe we could have a discussion, we can discuss around this topic. Ilokhu engifisa ukuthi sikhulumele phekwako uma kwenzeka phekwalesihloko. Especially that we know that United States is the sixth kingdom or the sixth head. Ikakhulukazi ngoba sesiqonda ukuthi iAmerica ikhanda lesithupha noma umbuso wesithupha. And as we see that just looking at the past, njengoba sibona uma sibuka umlando, especially our previous dispensation, 2019 up until 2021. Ikakhulukazi masibuka isikhathi esisuka ku-2019 uyofika ku-2021. And I could even put 2024, saying that the United States, like, has, how can I put this? The United States has won against the judicial, the executive, and the legislation in USA. No 2024 ngabe sengimfaka khona lapho ngithi lesikhathi iAmerica iwina le inhlaka ezintathu zakhona noma lezikhungo ezintathu okuyilesi i-judiciary ne-legislative kanye ne-executive. And this I'm talking about United States as the sixth head or Babylon. Uma ngikhuluma ngalokhu bengikhuluma ngombuso wesithupha, i-United States umbuso wesithupha. Where it changes from being a lamb-like to becoming a dragon. Ilapho khona iMelika ishintsha ekubeni umbuso ofana newundlu iya kumbuso ofana nodrago. And this, I can say that it really does establish that we are on the Sunday law waymark. Lokhu kubese kusinika isisekelo esiqinile nobufakazi ukuthi sikumkhombandlela weSunday law. And then right now, until the next line, which is close of probation. Can you please repeat that? I didn't get that well. Okay. So between the dispensation, now we are in the dispensation between Sunday law and close of probation. Oh, njengamanje sisesikhathini esiphakathi kweSunday law kanye nokuvalwa komusa. Where we see the United States being showing its powers in the world, I can say market or world arena, yeah. Lapho iAmerica ibonakalisa khona amandla namamasela ayo emhlabeni wonke kuyimakethe nako konke nje emhlabeni. Yeah, actually arena, not markets. I was looking for the word arena. Oh, enkundleni yomhlaba wonke siyabona ukuthi iAmerica ibonisa amamasela ayo. Yeah. So this is what we are seeing and observing. Lokhu ke siyakubona kwenzeka phambi kwamehlo ethu. And earlier on, I read Ellen White's quotes about looking back at history. Phambilini ke ngabuka izicaphuno ezithile ezika Ellen White, ngibuka ngazo umlando. Which helps us to establish the 1, 2, 3 structure. Izicaphuno ezisizayo lapho sibuka khona lemkhombandlela noma le structure esimkhombandlela u1 2 3. I'll just read it again. It says, Ifundeka kanje. In reviewing our past history, having traveled over every steps advanced to our present standing, I can say, praise God. As I see what the Lord has wrought, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as leader. We have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Can you please summarize that? Yeah. So what this quote is saying is that we look at our past history and we see where we are standing presently, and also having confidence on what the future has for us. Like, we have nothing to fear for the future. We are sure about the future. Lesicaphuno ke sikhomba ukuthi siyakhona ukubuyela emlandweni siyobuka ukuthi thina njengamanje sime kuphi, bese sikhona ukuqonda ukuthi singakhona yini ukuma singanyakaziswa uma sibuka umlando ondlule bese sibuka thina lapho esime khona njengamanje. And earlier I spoke about the importance of the Midnight Cry message. Phambilini ke sifunda ngiye ngakhuluma ngokubaluleka komlayezo wokukhala kwasebusuku. And the Midnight Cry message, Elder Tez once did a study on looking at 2024, the Sunday Law 2024 of the priests. Kulo mlando ke wokukhala kwasebusuku, Elder Tez uke wenza isifundo esiphathelene neSunday Law ngo-2024. And in 2024, she mentioned, let me share this. Ngizokwabelana nani ngalokhu. Uke waletha isifundo mayelana no-2024. Can you please just bear with me? Ngiyacela nje ningibekezelele. Okay, so she looked at 2014 Sunday Law. Ubukeke i Sunday Law ka 2014. And mentioned all these topics. Wasethinta zonke ke lezihloko ezilaphaya. And what I would like to suggest with our current affair or what's happening in the world right now, Engingathanda ukusho ke mayelana nokwenzakala emhlabeni njengamanje, I think it shouldn't be a shock to us in the movement because we have been speaking about this previously. Akumele ke kusithathekise kakhulu lokho ngokuba kade sikhuluma ngakho phambilini vele. And we actually knew that it's going to happen and it's going to be bad. Kubalulekile ukuthi kuzokwenzeka futhi kuzoba kubi kakhulu. Because for Christ's second coming, ngokuba ukuza kaKristu kwesibili, Satan has to be exposed fully so in this world. uSathane kwamele ambulwe izibunu abonakale obala kulomhlaba. So what we are currently seeing, it's still going to be worse and worse. Kuloko esikubonayo asikaboni lutho, isimo sazoba bucayi kakhulu. And looking at the progression of USA, as we can see, the purge of the Republican that has happened. What I spoke about, the judicial branch, it has happened. Hobby Lobby case, all of the things there under USA has already happened, and that's what led to the Sunday law. Masibona ke ukukhula kwalombuso wase-USA, siyayibona lezi zinto eseyibaliwe laphayana zenzeka ziholela vele kwi-Sunday law, okufana nokuphejwa kwama-Republicans, oHobby Lobby, nokuthathwa kwe-branch le yamajaji. Zonke lezo zinto siyayibona ukuthi vele beyiholela khona ku-2024. We have seen this being fulfilled in our own eyes. Sibona lezi zinto igcwaliseka ngesikhathi sethu phambi kwamehlo ethu. And this was part of the Midnight Cry message, which was presented by Elder Tez. Lokhu ke bekuyingxenye yomlayezo wokukhala kwasebusuku khathi ulethwa u-Elder Tez. In 2022. Lokhu kwenze ngonyaka ka-2022. And then obviously, when now we establish USA as Babylon or as, yeah, when we establish USA now as Babylon. Lapho sesiqinisekile ngokuthi ke iUSA iyo vele iBabylon ngalesikhathi. It's now left with another superpower because now it is one against the Democrats in USA. Or let me just say Trump. Let me just say Trump, not or the Sixth Kingdom. Can you please repeat that sentence, what you are saying? So I'm saying that the rise of the Sixth Kingdom, we start to see it as it breaks down the USA, what the USA used to stand for. Siyabona ukukhula kombuso wesithupha ukuthi kuqala ke ukulimaza i-USA, ukuthi lokhu ebikumele sekuyaqala manje kufinyelela esiphethweni noma kuyahlakazeka. Which it's Protestantism and Republicanism. Kule migomo emibili, oqala iRepublicanism leyokulingana, bese kuba iProtestantism lenkululeko. Yes. And then now, since it has done it works in the United States, it now moves on to another super, like it's going to be now King of the North versus King of the South. Siyabona ukuthi lo mbuso uqale phakathi e-USA. And then sesiyabona bese uphumela ngaphandle uyobhekana nenkosi yaseningizimu. And this is Daniel 11, verse 41b. Ileyo ncwadi ke okukhulunywa ngayo lapho egcwalisa lokho esesikhulume ngakho, uDaniel 11 verse 41 uB wakhona. And this is where we now mark Panium. Ilapho khona sibeka umkhombandlela ukuthi Panium le. Yes. So where now USA wins against Russia, which is the king of the south. Lapho esibona khona ke iMelika iphuma phambili inqoba iRussia njengenkosi yaseningizimu. And then obviously now removing the obstacle, which is king of the south, Russia. Sibona ke inkosi le yasenyakatho isusa lokho kumendleleni yayo obekuyinkosi yaseningizimu. It will now go into the world. Ibese emva kwalokho besiye emhlabeni wonke. I don't want to make any applications or anything, but we can see currently how the United States is moving across the world. Angifisi ke ukuletha mhlawumbe ukugcwaliseka okuthile, kodwa siyayibona iMelika ukuthi iyenzani umhlaba wonke. And we can see even politically how the world has been changing based on the principle that Trump and MAGA, like making America great again, that thing has also influenced the rest of the world. Siyabona ke iMelika ukuthi iyenza kanjani ukuthi izilethe umgomo le usebenzisayo wokwenza ukuthi iAmerica ibe nkulu futhi noma indlondlobale futhi emhlabeni wonke. We know that now the United Nations as a whole, it does not have power. What we see here is this ideology of making one great again, like that, let's make America great again. Every other country is adopting the same methodology or ideology. Siyabona ukuthi i-United Nations ayisenamazinyo. Siyabona izwe emva kwezwe kumhlaba wonke ufuna ukuthi uthathe lo mqondo osetshenziswa i-America ukuthi nalelo zwe lifuna ukuba likhulu njengayi i-America ngoba ithi ifuna ukuba nkulu ukudlula amanye amazwe. And now it's every, what I can use, I'm going to use this phrase that it's every man for himself. Ngizosebenzisa ke lesisho esithi nalowo muntu mayimele. And when we go into this ideology of every man for himself, uma siya ke kulomqondo othi nalowo muntu akayimele akayibonele ngokwakhe, countries, they now begin to work on survival mode. They start to react on survival mode. Siyabona amazwe ke nawo alwela nje ukuthi mayephilile. And we know in the animal kingdom, when animals, they act on survival mode, they will kill anything just for them or for that animal to be well fed or strong or something like that. They'll do anything to protect their own. Uma siya ke embusweni wezilwane, siyawubona lo mgomo usebenza lapho khona esinye isilwane siyokwenza nanoma yini kwesinye ukuze siphile futhi siyivikele. Singasibulala ngisho ukusibulala ukuze sona siphile lesi esinye sife. And obviously this will create chaos in the world as we can see it. Lokhu ke ngokucacile nangokusobala kuyovele kulethe nje isibhicongo nengxubakaxaka emhlabeni. So What we're seeing, it's not something which is new. Esikubonayo akusinto entsha. But it's just the fulfillment of the destruction, obviously, of United Nations and any other powers which were fighting for world peace. Kodwa nje siyabona ukuthi vele kuwukuhlakazwa kwe-United Nations kanye nezinye inhlangano ezimelele ukuthula emhlabeni. Yeah, so that's what I wanted to point out. But if we can discuss maybe some of the other things, we are more than welcome to unmute and share your thoughts. Ilokho bengifisa ukukuveza ngulethe bandla. Simukelekile uma kukhona ufisa ukuletha imibono ethile nokwabelana nathi. Okay, so if maybe there are no any points that would be like to edit, if there are no questions, comments, I would like to say that my study will end here. Uma singenake singakuphosa esivivaneni imibuzo, imibono nokuthile singakusho. Ngifisa ukusho ukuthi isifundo sami sizophelela khona la. No, next time given an opportunity, I would go into the other applications. Uma litholakala ithuba ngiyolithatha ngezandla zombili bese ngiya kwezinye kokunye okugcwalisekayo noma iprofetho la izigcwaliseka khona. Because we can see that the message is really increasing with light. Siyabona ukuthi umlayezo uyakhula kakhulu futhi. Yeah, so I would like to end here. Ngizofisa ukuphelela la. All right, so we can close in prayer. Sizobe sesivala ngomkhuleko. Okay. Holy God, we thank you for the privilege of fellowship and the guidance you have provided. Help us to decode your word so we can correct how we think, both in our prophetic understanding and human relationships. May this model become a living reality as we serve one another. I pray now in Jesus' name. Amen. Amen. Amen, Tato.